Salutan al cio, jen ni vu die vie dio. Kaj eble vi jam divenis la temon de ĉi tiu videoblogo, de la lumo mem. La temo de ĉi tiu videoblogo estas fantomoj. Do kial mi elektis ĉi tiun temon? Eble mi elektis ĝin pro tio, ke fantomoj ĉiam interesas min. Kvankam mi estas ateisto kaj ne kredas je tiaj misteraj spiritoj de la nokto, kiuj loĝas en la ombrejoj kaj mallumejoj de la mondo. Aŭ eble mi elektis ĝin pro tio, ke mia paĉjo ĵuras al mi, ke li vidis fantomon du fojojn en la vivo, kaj ĝi ne estas iu hazarda fantomo, sed la fantomon de nia forpasinta avo. Do, en ĉi tiu videoblogo mi volas rakonti al vi pri la du fojojn, kiam mia paĉjo vidis fantomon. La nuan fojon okazis kiam mi havis 7 jarojn. La tuta familio estas jam enlitiĝinta. Mi estas en mia ĉambro kun miaj pli du junaj fratoj kaj mia panjo kaj paĉjo estas en ties ĉambro. Ĉiuj jam dormas. Sed tiam post la noktomezo, iam, eble post la dua, la tria, neniu scias, io vekis mian paĉjon. Kaj kiam li unue vekiĝis, li ĉirkaŭrigardis la ĉambron, ĉar li sentis malbone, li sentis la ĉeeston de io en la domo, kaj post kelkaj sekundoj li simple pensis: "Nu, estas nenio ĉi tie," kaj li turniĝis por endormiĝi, sed en tiu momento li rigardis tra la pordo, kiu estas malfermita, en la salonon, kaj tie staras io. Kaj kiam li unue pli koncentriĝis al ĝi, li vidis, ke ĝi simple spektas homece, kaj tiam li pensas, ke eble estas ŝtelisto en la domo. Do li saltis el la lito, prenis bastonon, kiu estas apud la lito, kaj alkuris ĝin. Sed kiam li pli kaj pli proksimiĝis, li rimarkis, ke ĝi ne estas homo. Fakte ĝi ne estas vivulo, ĝi estas fantomo. Kaj kiam li pli kaj pli proksimiĝis, ĝi simple disiĝis. Sed en la lasta momento li fakte rekonis la vizaĝon de la fantomo, kaj ĝi estis la vizaĝo de nia forpasinta avo. Kaj post tiu momento mia paĉjo kredas pri fantomoj. La duan fojon okazis post kelkaj jaroj denove. Mi kaj mia tuta familio krom mia paĉjo estis for de la domo. Ĝi estis ne la sama domo, fakte estis en malsama loko, en malsama urbo. Kaj mia paĉjo estas hejme post longa tago de laboro. Li spektas la televidon sola. Kaj tiam li aŭdis ion de la balkono. Li turniĝis dekstren por trarigardi la fenestron. Kaj tie, denove, li vidis iun, kiu simple staras tie kaj rigardas lin. Kaj denove li rekonas la vizaĝon de la fantomo. Estas la vizaĝo de nia forpasinta avo. Li elsaltis el la seĝo kaj denove turniĝis al ĝi, sed ĝi ne plu estis tie. Ĝi simple disiĝis antaŭe. Post tio li neniam denove vidis la fantomon de nia forpasinta avo, aŭ mia forpasinta avo. Kaj mi ne scias, kial li estis tie, kial li volas prezenti sin. Ĉu li volas antaŭaverti nin, aŭ ĉu li volas minaci nin? Sed ŝajnas, ke li ne volas fari ambaŭ, ĉar vere post tio nenio okazis. Neniu estis vundita, nenio malbona okazo subite ekestis. Li simple foriris, malaperis, neniam revenis. Do nun mi volas demandi vin, karaj spektantoj: ĉu iam en via vivo vi vidis fantomon? Ĉu iu, eble familiano, vidis fantomon? Diru en la komentejo sube pri viaj rakontoj. Diru, ĉu vi kredas je fantomoj? Ĉu vi vidis fantomoj? Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, vi trovos min ekster via fenestro, rigardanta vin. Kaj, kiel ĉiam,
mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas Andrew Tim, bonkore komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, G.B. Under, Jacob Habe, James Harlan, J.Z. Knuckles, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.